mae o'n sgwennu cerddi. Mae gen I lun ohono'n sbïo trwy ffenest ac yn syllu y nos yn chwilio am rhywbeth. A nes I sgrifo ar y ffoto moustache a beret mewn beiro. Rwan ma'n edrych yn debyg I Guevara. Mae gen I chwaer, mae gwallt yn goch, mae hi'n gyfrol o gerddi, mae hi'n chwaer i'r fach. Cofio gweld hi drwy ffenest y caffi, roedd hi'n trafod y frwydr, roedd hi'n gwisgo beret. A trwy'r glaw ar ffenest, ar y stem o'r counter, roedd hi'n edrych yn debyg I Guevara. Cofiwch hefyd am y ddau berson na sy'n carchar, Llwyd a Branwen Niclas, carchar dros yr iaith unwaith eto, bobl ifanc dros yr iaith. Cofiwch am nhw hefyd. Diolch yn fawr iawn. Y ddau yn naif, efo gormod o fydd yn y natur ddynol. Ond dwi'n gwybod mod I isio cerdded lle ma' nhw yn cerdded hyd yr union un lwybr. A dyma gwir amdani, ma' nhw'n dal I ganu. Da ni'n gweld y rhosod tyfu o'r difrod. Dyma fanyddoedd Cymru, nid y Sierra Maestre.